Tšauki, tšau. Ja mul on nii palju mõtteid. Kähti kurgualune kinni. Ja unustasin ära, lihtsalt nii palav on praegu. Ja meil on seal Lussi seal, nagu te näete. Lussi võtab päikest. Ja memm käib seal rannas. Ma ei tea, mida ta seal igastahes sööb, aga midagi ta sööb. Natuke näitab loodust teile. Ja minu eilsed töökaaslased seal Neeme taga kuskil on 2 lõike. Natukene nad olid meiega. Kas te kuulete, mingi lind laulab nii kummaliselt? Ühesõnaga lähme siis natukene, mis ma tahan rääkida. Rossiga tuli. Rossiga tuli, jee! Mulle meeldib tohutult palju jalu käia hommikuti nüüd. Mõtlesin küll plätud kaasa, äkki ma lähen metsa. Metsas ma veel ei ole jalutanud palju jalu. Võtame kaasa. Nii. Jah, kuidas sinu hommikud hakkavad? Ma pole veel jõudnud nii kaugele, et hommiku ujumas käia. Eile ma käisin küll mitu korda, mitu satsi, aga mitte hommikul. See, miks ma üldse tahan rääkida, mitte sellest kõigest. Aga seda ka järelikult see olen ikkagi mina. Ja teate, millega ma kokku olen puutunud hästi palju sellel teemal, et ma hakkan peaaegu ühte sama juttu rääkima, aga ma ei saa sellest üle ka ümber. Ehk siis teie, kes te olete saanud need analüüsid ja osad räägivad, et nad saavad justkui aru, aga nad ei saa aru, nagu mida nad tegema peavad. Ja siis see, et kui ma olen hõiganud siin välja, et hakake tegema siin YouTube'i kanalit või oma blogi või Instagrami, Facebooki, kellel mis on, TikTokid, eks ju, värgid, särgid. Et kui teil vähegi on sellised loovuse numbrid sees, teiste inimeste aitamise numbrid, ehk siis see, et mis ma tahan ütelda, teil on vaja ennast näidata. Kui te tahate kliente saada, te tegelete inimestega, teil on vaja välja tulla. Sa loodad, et sinu nimi on kohe niimoodi tuttav kõigile, võib-olla tõesti, aga isegi usu mind. Nüüd ma olen hästi palju tutvunud Eeva Lepiku materjalidega. Ma ei ole veel ta klubis, ei ole. Ja ütlesingi praegu veel, sellepärast, et ausalt öeldes mul on üks selline asi. Ma ei oska teile ütelda, aga mul on selline alati mingi väike selline, ma tahan ise saada hakkama ja siis, kui ma enam ei saa, siis ma lähen hakkan, näitan teile memma rannas üksinda. Mitte, et oleks maha jäetud, aga ta vist ei näe siit. Seal kuskil on paadi tagant näeb teda. Siis, kuna Eeva Lepik hästi paljudes kohtades räägib, et ta kasutab Carl Jungi meetodit, siis praegu ma olengi ise õppija. Ja teate, kui kihvt, kui huvitav on see, et kunagi enne, kui ma sinna Kai Oja programmi läksin Tirri, siis ma olin juba selle materjaliga tutvumas. Ja teate, kui kihvt on niimoodi analüüsida ennast tagasi ulatuvalt, et elu toob sind tagasi nagu sinna kohta, kus sa oled juba olnud. Ja nii nagu Carl Jungiga on siis paljudes kohtades, nii nagu Eeva Lepik ütleb, et sa lihtsalt ei mäleta, kes sa olid. No võt, see on see asi, millega ma siin äkki nädalakene juba tegelen. Ja nii edasi, sellepärast siin mul tuli ka väike inspiratsioon, mitte väike, aga väga tugev see, et teie, kes te olete punes, te justkui teate, teil on nagu kasutusjuhend olemas, te ei oska endaga edasi minna. Et lihtsalt kuidagi teile nagu välja mõelda see programm, kuidas sealt edasi nagu minna. Samas on see, et võtke endal lihtsalt turjas kinni, hakake endaga toimetama, tegelema, väga lihtne. Võt. Ma praegu vaatan ennast. Teate, eile tegin tööd, mäletate seda töö, mida ma armastan, YouTube'i videopoissi ja siis üks sutsas mind siia. Ma mõtlesin, et las ta olla. Kuni mul on käed ära söödud juba YouTuberi elu. See käib sellega kaasas, kui tahad teha ekstreemses kohas nagu ilusas õues. Ja võt, täna näiteks juhtus nii kihvt lugu, mul oli
kokku lepitud üks kohtumine, ootasin väga seda kohtumist ja noh, ikka juhtub, vaata, läheb lihtsalt meelest ära sellel inimesel ja siis mu elukaaslane ütleski, et aga noh, siis sa said hommikul kohe lisaaega. Ja ega ma sellest väga nagu mures ei olnudki, muidugi oleks tahtnud kohtuda, aga elu ongi selline, mina olen ka samamoodi paar korda nagu ära unustanud ja issand, kui piinlik on, nii et kõik on väga hästi. Ta küll nüüd just praegu kirjutabki mulle, nii et ära muretse, kui sa satud mu video peale, et kõik on hästi. Et pidime kell 9 kokku saama, aga nüüd ma kasutan lihtsalt juhust. Nüüd me lähme hoopis poodi. Ma käin väga harva poes. Mu elukaaslane tavaliselt teeb neid asju, seepärast, et mulle ei meeldi aega raisata seal. Minu jaoks on oluline, teate, see, et ma lihtsalt istun kas või lihtsalt kiigu peal vaatan tuima näoga näiteks kuhugi. Ma teen seda küll harva, aga mul meeldib pigem see, kui ma lihtsalt pean meeletult otsima ja sagima igasuguseid asju seal poes. Mulle meeldib ka vahest harva seda teha, aga üldjuhul mitte. Ja kuna mu elukaaslane on hästi selline hea vestleja kõigiga, siis ma lasen tal teha seda, sellepärast, et talle üldiselt meeldib. Mul ka kunagi meeldis, nüüd ma olen sellest välja tulnud. Siis ongi meil nagu kõik sinna rahumajas. Täna ma siis lähen kaasa, sest meil on täiesti või otsa saanud. Ja me kasutame oma söömisel võid. Vaat näete, kuidas jutt läks ja üheskoos teise. Nii, lähme siis tagasi. Noh, te teate, et metsaelutuskäigu videod on mul juba sellised. Mul on mõtteid nii mega palju. Ja mis ma tahtsin rääkida? Karl Jung, kui sul on vähegi võimalik, siis kuula ka neid videoid. Oota, ma nüüd mõtlen, ma natuke fokusseerin, kuhu ma minema tahtsin. Ma ei tahtnud üldse tegelikult teile võist rääkida. Päriselt ka, üldse pole plaanis võist rääkida. See sama asi, et kuidas saada teada, kas sinu uus mina on juba valmis või ei ole. Selleks on vaja kohtuda oma vana minaga. Ja oma vana minaga sa kohtud siis, kui keegi sulle väga kallis inimene, keegi väga lähedane helistab, räägib midagi, saadab sõnumi, oled ammu nagu oodanud temaga kohtumist. Ja siis sa kuuled seda kõike, mida siis, mis vestlus teil siis seal on oma vahel, eks ju, kas telefonikõne, videokõne, sõnumineerimine ja nii edasi. Ja kui sa kuuled kõrvalt, saad aru, et see asi, see teema, mis teil seal õhus on olnud mitmeid aastaid tagasi ka, lihtsalt see kordub, see lind kogu aeg kordub, mitte midagi ei muutu, ainuke asi, see on muutuses, et sa nüüd vaatad seda kõrvalt ja mõtled, et mis asi see on. Loomulikult teeb see sind kurvaks. Ma räägin enda loo, seepärast, et mul juhtus see lugu. Ma väga palju nüüd analüüsin seda, okei. Loomulikult inimlikult ma tahtsin saada natuke kinnitust. Et kas ma olen tõsiselt lolliks läinud, mõtlesin selle peale niimoodi. Sest ma tean oma numeroloogilise analüüsi abil, kus kohas on need miinused, mida ma regullima pean. Ja üks kõige hullemaid asju, ega ma ilma asjade teile neid asju ei räägi siin, on see ohvrimeelsus. Mis asi see veel oli, see number 12, vaata, mis trigerdab, siis on see kaassõltuvus, jah. See, et sa tahad kõigile meeldida, sa tahad kõigile hea olla. Lased enda peal tampida ja siis see on sinu normaalsus. Kogu aeg oled hästi hea kilti-pilti, ma ei tea, see on vist soome keeles öeldud, aga selline ühesõnaga naeratav. Kõigile ütled jaa ja selline neelad alla ja selline ei ole hullu, minuga saabki niimoodi teha. Ma saad aru, lihtsalt see on nagu üks hullus teise järgi ja siis see, mis ma olen endaga katsetanud teha ja soovitan teil ka. Luiged on nii lähedal. Ma näitan teile siit metsa vahelt, kas te näete. Ma ei saa zoomida kahjuks seda niimoodi. Ma olen üritanud zoomida, ma ei saa seda nii teha. Aga vaadake seal täpselt siit august näete, zoomigi teie. Ehk siis see, mida ma tihtipeale üritan teha, see ei võta üldse palju aega. On see, kui sa kujutad ette, et sa oled kärbes ja sa vaatad seda situatsiooni ülevalt, kõrvalt.
ja minu eilne vestluskaaslane, kellele ma ütlesin, et kas ta on seda proovinud, et kas ta on nagu tähele pannud, mida ta räägib. Mina teen tihtipeale, seepärast siis eriti, kui ma lähen hästi emotsionaalseks, siis kui ma lähen endast välja, ma saan aru, et ma tahan hakata nutma, ma tahan ennast kogu aeg kaitsma hakata, siis mul tuleb see väike Ameerika välja. Ma räägin seda kõik sellepärast, et teil on kõiki neid asju, mitte ainult kõigile, aga seda tuleb välja, see on normaalne. Ja siis ma ka nagu vaatan, mõtlen, mis asi see on, et ma näen elu hoopis teistmoodi. Noh, okei, kõik see asi nagu käis läbi, vaata seesama, mis teil, kui teil on 12 number või teil on 15 number. Kõik need värgid trigerduvad, tihtipeale tulevad ja jälle justkui kontrollivad, et no, kuidas on, hoiad kurssi, ei hoia. No võt, ja siis on 2 varianti. Alistud, räägid selles keeles, mida sa kunagi rääkisid, tõmbad kõrvad lonti. Noh, ma ütlen sõna otseses mõttes, räägid teistest paska, räägid taga neid kõiki, nõuad midagi, mida ise kunagi sai saavuta. Hääl tõusis. Appi kui pime kogu see maailm on, väga vabandan, lihtsalt saate aru, see on see asi, mis mul viimastel päevadel toimub. Ma saan ka aru, see ongi niimoodi, et kui sa hakkad seal, jällegi räägin sünnikaardis, miks ma tulin numeroloogia juurde, sellepärast, et ma pidin endast aru saama. Ja see on väga hea selles suhtes kasvatusjuhend sõna otseses mõttes. Teie, kes te seal pusite selle kallal aru ei saa, ei näegi, see peegeldab kõik praegu. Lihtsalt võtke kätte ja hakake, ma räägin teile, kuidas te seda vaatate. Teie, kes te kirjalikud olete saanud või teie, kes te olete suuliselt saanud. Räägin siis suurtest nendest analüüsidest. Võtke see tagurpidi ja hakake tagant poolt pihta. Ma mõtlen plätud nüüd ära, nüüd on metsas käidud. Kõik peegeldab niimoodi, et mitte essugi ei saa aru. Vahet pole. Vaatame, mis siin järve juures toimub. Hästi palav on täna. Näete, seal on meie eluigekesed. Nii, hakake tagantpoolt pihta, ehk siis need karmasõlmed. Kirjalikel on kindlasti üks karmasõlm seal. Sest peaaegu et kõigil on. Suulised need, kes saavad, siis teinud, ma ütlesin sealt veel mitmeid karmasõlmi välja. Kui on muidugi. Ma ei hakka punnitama mitte midagi. Üks on peaaegu et kõigil ja see on kas siis suhte kolmnurgas või siis see on tervise kolmnurgas. No ükskõik, mis kolmnurgas on, pigem on see tavaliselt suhtes, seepärast, et suhetes on meil alati mingisugune trigger. Lussi on juba tööl, Pepu püsti. Lussil on nagu mingi loodusfilm siin, ma ei tea, kui hästi te kuulete, vahepeal ta teeb sellise megahüppe ülevalt alla otsa. Vaatame, äkki me saame kätte. Nii, aga hakata siis selle karmasõlmega pihta. Oi, mingi sääst praegu abustab mind. Siis karmasõlmest lähete üles ja siis seal on see hingetee missioon, 3 numbrit. Vaatate seda. Mõtlete selles suhtes, mõtlete seda nagu suuremalt ja laiemalt. Siis järgmiseks vaatate, mis sealt tuleb. Suguvõsa karmavõlg, vaatate seda. See on 1 number. See on tavaliselt siis 2 alumise kolmnurga vahel. Kes kuidas tahab seda siis ütelda. Ja siis sealt edasi. Ja kui teil on ametite probleem on nagu suur, et mida sa peaksid tegema, no võt siis vaatadki seda sealt järgmiseks ametit, mida sa pead tegema. Kasutage sellist nagu laiemat arusaamist. Vaadake seda globaalsemalt. Ärge vaadake ainult sõna-sõnalt. Seepärast, et see, mida te olete saanud, on nagu 1 number ja see number on siis see, mis tähendab nii plussid, miinused. Te valige välja, kus pool te olete juba. Võtke sealt välja need asjad, mida te tunnete teie sees, et see on okei. Seal on palju variante, palju võimalusi. Ärge vaadake seda nagu kitsast. Lussi kaotas mind ära. Ei, Lussi tahab lihtsalt koju minna. Ilma minut, kujutate ette. Võt. See inimene ilmsesti kirjutab praegu mulle, kellega me pidime kohtuma. Ma pean vasti lõpetama, ma tahan teile veel luikesid näidata. Siis ma vastan talle. Võt sellised asjad. Ja klubilistele ma tahan ühte videot teha lähiajal. Ma vaatan, kuidas ma jõuan. Siis sellest ühest Carl Jungi lähenemisest asjadele. Soovitan kuulata neid ka. Et see on väga hea selline materjal. Teil läheb pea täiega sassi. Ja mäletage seda, et ei pea kõigile sobima.
julgege olla see, kes te olete. Vot see, mis ma tähele panin, teate, siis kui mina nüüd olen siin YouTube'i maailmas 1,5 aastat, natuke rohkem. Ahah, tuleb. Ta otsis mind. Tšau, linnu. Pani mööda. No tere. Ma käisid joomas tipsuga. Vaadake, Lussi nagu väike indiaanlane. Vaadake, oks on siin. Võtan ära. Indiaani oks. Kuule, indiaani oks oli see. No nii. Ehk siis see, et YouTube'i kanali tegemine. Ma ütlesin ka ühele kliendile, mis te arvate, et nagu see on kogu aeg nii kihvt või? Eile näiteks, mulle tegelikult täiega meeldib, aga vahepeal tuleb täiega laiskus peale, uskuge mind. Noh, eile ma olin teile hommikupoole teinud ühe metsarootuskäigu video ja siis oli see, mis kell oli, ma ei mäletagi, mis kell oli. Mul oli see materjal juba ammu valmis see, et mida siis see 9. juuni nagu tähendab ja kõik muud asjad, eks ju. Kell oli vist 9:30 õhtu, jah. Ja siis ma ütlen elukaaslasele, et ma ei tea. Räigelt tahan teha, aga ma ei taha seda nagu toas teha. Õues oli nii mõnus ilm, siis noh, siia. Siis ma pidin saama mingi tossutaja, vaata, et sääsed mind ära ei sööks. Lõpuks teate, mis välja tuli, tossutaja alguses tossutas ja siis ta kadus ära. Ja siis ongi silma all on mul mingi suur jublakas ja siis mul on käed ära söödud, jalad ära söödud. Ja siis Lussi sain ära kuidagi peidetud, et Lussit ära väga ei sööda, sest Luss oli mul kõrval. Võt selline ongi YouTuberi elu. Ja see, mis ma olen nüüd aru saanud, osad inimesed võtavad tuurid alla, hakkavad tegema. Aga nad arvavad, et see on kõik niimoodi, et noh, chill. Seepärast, ma chillan täiega, mulle tõsiselt meeldib. Aga ainukene asi on siis, kui sa pead nagu ära tabama selle hetke, kus sul laiskus peale tuleb. Ja siis sa pead aru saama, kas see, et sa oled üle töötanud või siis on see, et sa lihtsalt oled laisk. Ma ei oska paremini seda seletada. Ehk siis teate, see vanasse mugavustsooni tagasiminek käib nii lihtsalt. See käib nii lihtsalt. Jah, eriti kihvt on see, kui sa saad nagu korraks selle vana minaga kokku. No nii nagu suheldes teiste inimestega. Ja mingi hetk sa saad aru, et ma olin samasugune, täiega samasugune. Ja siis hakkad analüüsima ennast, et kas sulle meeldis see. Noh, kui meeldis, siis mine tagasi. Jah, mine tagasi. Ja kui ei meeldi, teda mine tagasi. Nii nagu öeldakse, et me saame ise ju selle rolli võtta, mis sa tahad olla praegu. Kas sa tahad olla ohver, nagu Rossi? Rossi tunneb kogu aeg ennast süüdi. Rossi. Tšau, tipu. Rossi hakkab meil vaikselt vanaks jääma. Tšau, linnu nüüd jüli. Rossil on see lugu, et Rossi tunneb just kogu aeg süüdi. Üks mega selline süütundja. Ja ma saan aru, et ta peegeldab mulle seda, et kuidas ma ka aeg-ajalt näiteks tunnen süüdi. Ja siis see näiteks, kuidas osad inimesed hakkavad minuga niimoodi mingeid asju, kuidas see nüüd on? Äkki manipuleerima või? Ma ei teagi, kas seda niimoodi öeldakse, et nagu saamatud. Siis mulle üks terapeut ütles ka, et kuidas tema juba ammu terapeudi maailmas, mina ei tea, kas ma olen terapeut, ma ei tea isegi, kes ma olen. Ameerika olen. Aga siis ta ütles ka, et osad inimesed on meil nagu turistid. Nad tulevad, trigerdavad, võtavad midagi, tahavad midagi ja siis nad kaovad. Ja siis ma hakkasin peale seda inimesi tähele panema. Väga hästi öeldud, nagu mega hästi öeldud. Ja nii ongi, ma olen ise ka turist olnud mega palju just sellises enesearengu maailmas. Nagu tahad ja ei taha ka. Nii, nüüd mul juba jälle läks mõtte lappama. No selline ma olen, mis sa teed? Lähme vaatame meie aiamaad. Ja meil on siin igasugust. Till ei tulnud välja näiteks, Petersel ei tulnud välja. Ma panin uuesti, ma sain hästi palju soovitusi. Ükskord ma siin rääkisin vist ka teile. Hernesime kombel on tulnud mitmes satsis välja. Ja siis ma panin need augud täitsin, võtsin elukaaslane tõi poest uued hernepoisid. Siis panin uued sinna. Ja siis ma mõtlesin kurgid. Siis ma tegin ühe vao, tegin juurde, panin kurgid sinna. Vat, ja siis te kindlasti küsite, et millal sa neid asju kõike jõuad teha. Vat. Nii ma jõuangi. Kes teeb, see jõuab. Siis ma vaatan natukene umbrohus on. Ma ei tea, kas ma saan teile näidata. Muidugi saan.
sellised me oleme kord, on ju Lussi? Lussil pidin õpetama seda, et ta ei saa vao peale joosta. Oi, kus oli tegemist. No vot, sellised asjad on siin, et redis on väga ilus. Siis siia see tühi, mis on, siis siia ma panin kurgid. Taga natuke rohtus, seal pole midagi. Siis me panime kartulid maha. Vaatame kartulid ka. Ja siis ütles, et panen veitsa kartulit. Ongi üleval nii ilusad. Mega on ju. Näete, ongi üleval. Sinka-vonka. Siis mul elukaaslane veitsa selline perfektsionist, siis mõtlesin, et mis sa põed, tahad, et üleval on nii lahe ju. Me ei pea kõik asju tegema nagu nii. Nagu umbes, ma ei tea, kes ütleb, et peab niimoodi tegema. Täitsa üles tuli. Kuidas teil seal kartuli ja aiamaga on? Kes mida nõuab, kes milline on? Vaat selline ongi. Vaat mul oli üks selline, vaata selline piiba-pooba jutt nüüd tuli küll, aga las ta olla. Ja paljud teist ongi öelnud, et ei olegi vaja kogu aeg mingit tarka panna. Kuidas söövad vahepeal. Ja kõik ongi tark. Lihtsalt see, et tulge välja, hakake ka oma asjadest rääkima, nii nagu te olete. Ja uskuge mind, te leiate oma kaaslased, te leiate inimesed, kellega on tore koos olla. Ja nii ongi. Vot. Nüüd me hakkame täna välja mõtlema, milliseid asju siia maasikale peale panna, et linnud ära ei sööks maasikad. Need on väga vanad maasikad, elukaaslane ütles, et me võiksime need kõik välja võtta. Ma ütlesin, et vaatame ära. Esimene suvi siin nüüd elada. Õigemini esimene suvi, me tulimegi siia elama, mitte suveks elama, lihtsalt elama. Ütlesin, et kuna need maasikad on nii pikalt olnud, et vaatame, mis siit tuleb ja siis me saame alati siis midagi juurde asemele panna. Söövad putukad. Äkki ära söödud. Käed on nagu kõrb ära söödud. Vaat niimoodi, luiged panid minema. Kuhu nad panid? Luikedel on oma saar. Tegelikult nad on kivi peal, kuivatavad oma jalakesi tihti peale. Vaatame, kas nad on siia tulnud. Ja ma agiteerin teid selles suhtes hästi julgelt tegema neid asju, mida te armastate. Ja nii nagu mulle kunagi Rainer Poom oli ta nimi, ütles mulle ka, et Merike järjepidevus. Nüüd ma saan väga hästi aru järjepidevusest. Ma olen seda mitu korda öelnud ka ja et Rainer, et sa mulle seda ütlesid, siis ma ei mõeld seda. Aastas ma mõtlesin, tead, mitte ei mõelnud, ma isegi ei mõeld mitte midagi. Lihtsalt ma olen alati selline, kes jätab asjad pooleni. Nagu päriselt. Ma olen elus esimest korda, kus ma pole enam asju pooleni jätnud. Näete, ma tahtsin näidata. Sauna vaja ära värvida veel. Nüüd ma värvisin ära need asjad. Siis selle ühe vana sellise leikimökki on selle see nimi. Ma ei tea, kuidas eesti keeles on. Mängimise majake äkki või. Lastele tehtud. Siis selle ma värvisin ka ära. Elukaaslane natuke streikis. Et see tuleb ära lammutada. Ma ütlesin, midagi me ei lammuta. Värvime ära. Täitsa ilus on kohe. Mulle täitsa meeldib. Vaatsin, siia saaks hädapärast kellegi isegi magama panna. Selles suhtes, et suvel. Jah, aga nii ta on. Meil on siin palju asju veel, mida on vaja teha. Ja nii ongi, ma olen teile eelmistes videotes juba seda rääkinud kõike. Nüüd lähme laiali, me peame käima poes võid ostmas. Mitte ainult võid, aga midagi veel. Vaat sellest, et kõik asjad hakkavad tühjaks saama meil. Nii ongi tähtsad, et me üksteist ära ei söö. Seda me ka oskame. All right. Egas midagi kohtumisteni ja ma ei tea, kas te siit mingit tera saite, aga ma sain vähemalt teile asju ära rääkida, mis mul südamel on. Tšau, vahvat päeva.